Witam w pierwszym filmie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku powiem, co to jest i jakie zastosowanie ma Wielki Zderzacz Hadronów. Wielki Zderzacz Hadronów jest to największy na świecie akcelerator cząstek. Ale co to jest akcelerator? Jest to urządzenie służące do przyspieszania cząstek elementarnych lub jonów do prędkości bliskiej prędkości światła w próżni. Cząsteczki obdarzone ładunkiem są przyspieszane w polu elektrycznym. Do skupienia cząstek w związkach oraz do nadania im odpowiedniego kierunku używa się odpowiednio ukształtowanego, w niektórych konstrukcjach także zmieniającego się w czasie pola magnetycznego lub elektrycznego. LHC znajduje się w Europejskim Ośrodku Badań Jądrowych w pobliżu Genewy. Położony jest na terenie Francji oraz Szwajcarii. Wielki Zderzacz Hadronów jest największą maszyną świata. Jego zasadnicze elementy są umieszczone w tunelu w kształcie torusa o długości około 27 km, położonym na głębokości od 50 do 175 metrów pod ziemią. Kształt torusa można porównać do kształtu pączka. Głównym celem eksperymentów prowadzących jest lepsze poznanie cząstek elementarnych. Koszt budowy wyniósł 4,6 miliarda franków szwajcarskich, czyli ponad 12 miliardów polskich złotych. Akceleratory są podstawowym narzędziem badawczym fizyki jądrowej. Służą do rozpędzania cząstek elementarnych i zderzania ich ze sobą w celu przeprowadzania reakcji jądrowych. Umożliwia to poznawanie własności cząstek i przebiegu owych reakcji. Jedne akceleratory mogą być także częściami innych akceleratorów o większych energiach maksymalnych. Mają one wstępnie rozpędzać cząstki. Są to tak zwane akceleratory szczykujące. W medycynie akceleratory stosuje się w radioterapii do leczenia nowotworów poprzez naświetlanie ich promieniowaniem jonizującym. Używane są również do generowania obrazu w kineskopach telewizorów, monitorów i oscyloskopów. W przemyśle akceleratory używane są w różnych technologiach radiacyjnych, m.in. sterylizacji, szczepienia, sieciowania, wulkanizacji, konserwowania żywności czy do modyfikowania półprzewodników. Ciekawostką jest to, że ptak, który upuścił kawałek niesionego chleba przez siebie, przyczynił się prawdopodobnie do awarii. Chleb miał wpaść do naziemnych urządzeń i zablokować je, powodując przegrzanie się części zderzacza. Początkowo zauważono przegrzewanie się urządzenia w sektorze 81. CERN twierdził jednak, że jest to wynik standardowych testów. Później jednak dr Mike Lamont poinformował, że rzeczywiście jest jakiś problem. Po zbadaniu przyczyny awarii okazało się, że w urządzeniach tkwi kawałek chleba, najprawdopodobniej puszczony przez ptaka.